Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Sanggar Seni dan Budaya Smapta dengan tiang Muhalib. Saq yaq lanjutan malik cerite berseri kisah Serat Menak dalam pewayangan Gumi Sasak. Tiang bersama Sanggar Seni Smapta saq araq eleq Dusun Gunung Agung, Desa Pringgarata, Kecamatan Pringgarata, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat. Eaq lanjutan seri saq kelime dalam kisah perjalanan Ambiah atau Jayengrana dalam kisah pewayangan Gumi Sasak. Dalam episode saq keempat, cerite wah sampe eleq situasi kerajaan Medain soal Kobat Serkap, anaken siq Raje Sarwal Kistaham, saq tesuruq lalo matiq tahenan saq wah tesekoq tidak berdaya, ndeqn berdaye, eleq dalam penjare atau eleq dalam buin kerajaan Medain. Nah, saat saq galah Raje Bahram isiq Kobat Serkap tengaq malem, suraklah kesakitan, sampen kenengahan tipaq wisme atau lokasi taoqn Baris Mekah, sengaq ie rapet kance bui atau penjaren Raje Bahram. Sehingge Raje Maktal saq kebetulan masih ngase, dengahanlah suraken Raje Bahram saq baduh-aduh atau kesakitan saq nyeken tematiq isiq Kobat Serkap. Raje Maktal pun pelai tipaq suaren Raje Bahram saq araq leq bui. Ternyate Kobat Serkap saq matiq Raje Bahram. Sehingge Maktal paleqlah Kobat Serkap, sampen bau sin jauq Kobat Serkap, langsung serah tipaq Jayengrana. Nah, seuan saq tejauq Kobat Serkap leq Jayengrana teserah tipaq Raje Nursiwan, arin saq tesidang eleq kerajaan. Sengaq ndeqn ie care dengan yaq matiq tahanan saq tesekoq nisten kerajaan Medain siq caren Kobat Serkap. Laguq siq ruen dendem Kobat Serkap saq kance mamiqn atau amaqn saq teparan aran Kistaham, sehingge mun matiqlah Raje Bahram dalam keadaan tidak berdaya. Sengaq lamun yaq perang, pasti ne yaq kalah. Nah, dalam sidang kerajaan, sesuai usul Jayengrana, lamun dengan matiq sekeq manusie, sekeq makhluk, harus nie saq wah matiq dengan ean tematiq. Ielah adat lamun secare syariat Mekah atau syariat Kanjeng Nabi Ibrahim saat itu. Nah, diputuskanlah Kobat Serkap saq wah matiq Raje Bahram adin saq tematiq masih eleq julun dengan lueq atau eleq taoq saq umum tesaksian isiq rakyat, seluruh rakyat kerajaan Medain. Nangislah ngendeng ampun Kobat Serkap, termasuk mamiqn atau amaqn saq teparan aran Kistaham atau Raje Sarwal, adin saq ndeq tehukum isiq pembalasan saq wah matiq Raje Bahram. Nah, laguq sesuai keputusan saq araq leq kerajaan, harus tematiq sengaq nie wan matiq dengan lain dalam keadaan tidak berdaya. Nah, Raje Kistaham pun terus ngendeng maap, ngendeng ampun leq Raje Nursiwan, adin saq ndeq temateq anaken, sampe ngusullah Umar Maye tipaq Raje Nursiwan. Nah, dalam usul Umar Maye tipaq Raje Nursiwan, berembe kire-kire andin tiaq mateq Kistaham? Maksud, berembe kire-kire andin tiaq mateq Kobat Serkap anak Kistaham? Apakah andin tiaq mateq araq yaq jari hasil atau araq yaq mauq atawa yaq sayan rugi? Andin tiaq denden isiq 100 bembeq, ie jari gentiq, pasti ne yaq sugih negare. Nah, ie lah usul Umar Maye, jari harus bajah dende atau bayar dende Kistaham, yaq jari pembebasan Kobat Serkap adin saq ndeq temateq. Otomatis Kistaham pasti sanggup sengaq nie ie sugih isiq bembeq. Sanggup nie majah 100 pokoqn saq tebebasan Kobat Serkap. Nah, dalam perhitungan keputusan eleq kerajaan, termasuk rakyat-rakyat saq araq eleq kerajaan Medayin maupun petinggi-petinggi kerajaan Medayin, sehingge Prabu Nursiwan pun sanggup setujulah yaq bebasan Kobat Serkap dengan syarat bajah dende 100 ekor kambing. Nah, akhir, sengaq saq setuju Kistaham yaq bayah dende siq 100 bembeq, bebaslah Kobat Serkap. Nang cerite baris ape sangkep bubar, rembuklah Patih Baktak kance Kistaham. Sengaq Patih Baktak sayan ngoneq, sayan merasen khawatir isiq Jayeng Rane, maraq sekadi khawatiran saq laeq, bahwa Jayeng Rane saq araq eleq Medayin gabung kance kerajaan Medayin, pasti ne yaq jari duri dalam daging atau musuh dalam selimut. Sengaq siq lueq kejadian saq wan dait selalu bermasalah saq timbul leq baris Mekah. Nah, dalam rembuken Kistaham saq kance Patih Baktak, ndeq naraq dengan naon, berencanalah adin saq pade yaq lalo berburu atau nyerang eleq Gawah, dengan syarat saq teiraq Jayeng Rane saq kance Umar Maye doang. Nah, ie kembeq surun iraq Jayeng Rane kance Umar Maye doang leq baris Mekah, adin saq molah yaq mateq Jayeng Rane eleq tengaq Gawah. Nah, sehingge cemohlah Kistaham isiq rencanen Baktak, adin saq bau sin mateq Jayeng Rane. Sengaq lamun naq kancen due antare Jayeng Rane kance Umar Maye yaq milu dalem perburuan leq Gawah, pasti ne yaq becat mate. Sengaq edaq malik jari pengiring saq eleq baris Mekah. Nah, nani akhir teundanglah Jayeng Rane saq kance Umar Maye, eaq milu berburu dengan segala bujukan, dengan segala rayu adin saq ndeq menolak. Singkat cerite, sangguplah Jayeng Rane eaq milu berburu kance Umar Maye, sengaq memang ie hobi atau ie demen berburu eleq Gawah. Nah, bersiap-siaplah rakyat saq yaq berangkat maraq lemaq kelemaq, saq yaq berburu iraq Jayeng Rane kance Umar Maye eleq Gawah seputaran kerajaan Medayin. Nah, maliklah rembuk Kistaham saq kance Kobat Serkap, Estun Kadarsi saq kance Patih Baktak. Arin saq perentah, rakyat wah due bale berangkat malem-malem, eaq lalo kaliq lubang-lubang eleq tengaq gawah. Ie ten pade nyebo, ie ten pade buni jauq senjate, arin molah mateq Jayeng Rane. Jari selapuq ruen soroh-soroh rakyat, piaq loang lungkak eleq tanaq leq tengaq gawah. Ie ten pade nyebo buni, siap aden saq molah, lamun wah mulai berburu Jayeng Rane saq kance Umar Maye, ie ampun eaq pade mateq. Nah, kontek cerite maraq normal perjalanan, maraq edaq ape-ape saq eaq terjadi, tiraqlah Jayeng Rane saq kance Umar Maye berangkat eaq lalo berburu eleq gawah. Nah, limin wah dateng gawah saq taoqn eaq pade berburu, pade tame. Jayeng Rane Umar Maye pun mulai berburu. Nah, sengaje lah tepisah arahan Jayeng Rane saq kance Umar Maye aden molah mateq Jayeng Rane. Jari, macam tan kedah sehingge terpisahlah Umar Maye saq kance Jayeng Rane eleq tengaq gawah dalem perburuan. Nah, seketikan saq wah pisah sayan jaoq sayan dalem eleq tengaq gawah, mulailah sugul rakyat-rakyat saq wah nyebo atau bebuni eleq lungkak atau lubang saq wan pade kaliq tengaq malem, serang Jayeng Rane dalem kesendirian. Nah, dalem kewalahan Jayeng Rane meskipun melawan sengaq panaq tutu elen dateng, ndeq naon elen tepanaq, isiq wah due bale sengaq perangkep atau lubang saq araq wah siap sedia eaq panaq Jayeng Rane aden saq mati. Suraklah Jayeng Rane sekuat tenage sampe kedengahan isiq Raje Maktal. Maksud kedengahan tipaq Raje Maktal saq ndeq milu berburu. Nah, sementare Raje Maktal wah kenal suare Jayeng Rane saq surak, sehingge langsunglah pade menuju, baris Mekah langsunglah menuju eleq suare Jayeng Rane saq surak. Nah, ternyate suare surak Jayeng Rane saq araq leq gawah wah tekepung isiq rakyat Medayin saq eaq temateq, sehingge perang pun terjadi. Nah, wah saq pade perang, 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 Raje Kistaham pun perang masih lawan Maktal. Nah, rakyat-rakyat saq manaq baruq wah bih. Araq saq pelai, araq saq mate, araq saq tulak leq kerajaan Medayin. Nah, Kistaham saq kance Kobat Serkap Estun Kadarsi mun paleq isiq Maktal sampe mbe saq engkahan eaq tedait. Den mele sah paleq. Sampe leq sekeq taoq, Kistaham saq kance anak-anak dait lah dengan leq bangket, jeken begawean leq bangket, langsung bukaq kelambin, sehingge piaq diriqn atau berpura-pura maraq dengan kebon atau maraq dengan petani saq araq eleq duah kerajaan Medayin, sehingge ndeqn takuq malik isiq Raje Maktal. Nah, sehingge Raje Maktal pun tulak, sengaq ndeqn bau sin dait paleq Kistaham saq wah piaq diriqn atau pura-pura jari buruh tani atau petani saq araq eleq duah kerajaan. Nah, keceritelah Raje Alkamah saq araq eleq Kebar. Raje Alkamah saq eleq Kebar mauqlah dengah kabar cerite entan saq baris Mekah atau Jayengrane uwah araq bergabung eleq Kerajaan Medayin. Sementare bijen atau anak saq teparan Oksam saq kance Yusuf Adi, waktu saq utus yaq lalo endeng jaran Kali Sahak tipaq Mekah, anak atau bijen saq teparan aran Oksam mati isiq baris Mekah atau mati isiq Jayengrane, sementare Yusuf Adi teboyong eleq baris Mekah. Sehingge merase dendamlah Raje Alkamah saq araq leq Kebar, saq kance patih aran Kebar Sah, berniat yaq berangkat lalo balas hukum tipaq Jayengrane saq araq leq Kerajaan Medayin, yaq iraq ruen soroh wadu bale rakyat, aden saq bau mauq bae balas hukum tipaq Jayengrane. Berangkatlah Raje Alkamah kance patih Kebar Sah, teiring siq soroh-soroh wadu bale rakyat saq lueq. Nah, waktu saq berangkat menuju Medayin, bedaitlah kance Kistaham, Kobat Serkap, Jestun Estun saq Kadarsi eleq Langan. Beketuanlah Kistaham tipaq baris Kebar. Ape tujuan yaq lalo leq Kerajaan Medayin? Nah, ie pengenuanan Kistaham saq tipaq Raje Alkamah. Teceritaqlah entan saq yaq lalo balas hukum eleq Jayengrane, sengaq saq uwah mateq anak saq aran Oksam. Kance uwan boyong anak saq aran Yusuf Adi. Nah, Kistaham pun becerite bahwe nie masih ean balas hukum eleq Jayengrane. Sengaq saq pade niat, sehingge mun iraqlah Raje Alkamah isiq Kistaham saq kance Kobat Serkap, Jestun Estun Kadarsi, aden saq beriuk-riuk yaq lalo balas hukum eleq Jayengrane. Berangkatlah bareng-bareng Kistaham kance Raje Kebar. Nah, keceritelah malik bijen atau anak siq Raje Bahram saq araq eleq Kankan, saq teparan aran Ukman saq kance Kenahan. Dengah cerite entan saq uwah temateq mamiq atau amaq isiq Kobat Serkap eleq bui di saat saq ndeq berdaye. Sehingge berniatlah yaq berangkat tipaq Medayin, yaq lalo balas hukum eleq Kistaham. Nah, sampe Medayin, Ukman saq kance Kenahan gabung eleq baris Mekah, sengaq saq baris Mekah ie taoqne yaq nyocok yaq bergabung, karena selalu ne bermusuhan Kistaham saq kance baris Mekah atau baris siq Jayengrane. Nah, kecerite malik Raje Alkamah saq uwah sampe eleq duah Kerajaan Medayin, mondok, demen uwah mondok pade nyedut leq pedusunan, nantanglah aden saq sugul Jayengrane kance baris Mekah, yaq perang balas hukum tipaq Jayengrane. Jari Raje Alkamah nantang yaq balas hukum eleq Jayengrane saq kance baris-baris Mekah perang. Nah, akhiren baris Mekah pun perang terjadi saq kance baris Kebar. Nah, saat perang baris Kebar saq kance baris Mekah, Raje Kistaham saq kance Kobat Serkap, Jestun Estun Kadarsi, ndeq milu perang, laguq nyelengkup tame tipaq Kerajaan Medayin gabung malik kance Prabu Nursiwan saq kance Patih Baktak. Memang Kistaham selalu ndoeq akal, ie pade akal kance Patih Baktak. Ukman saq kance Kenahan pun gabung perang melawan baris Kebar. Sampai baris kebar bih selapuqn kalah mati. Nah, jari Raja Alkamah kebar sah kance selapuq wadu bale rakyat saq yaq gempur balas hukum baris Mekah kalah. Jari edaq selamet selapuq ruen baris Raja Kebar, termasuk Raja Alkamah pun mati, Patih Kebar Sah pun mati. Nah, seuahan saq mati baris Kebar, suasana aman. Nah, akhirn Kerajaan Medayin aman, damai, sehingge edaq terjadi ape-ape. Berencanalah Patih Baktak ngusul tipaq Prabu Nursiwan, eaq piaq sukan-sukan, sengaq saq dalam keadaan aman damai. Gabung malik baris Mekah, seakan edaq wah terjadi ape-ape. Nah, kumpul Prabu Nursiwan saq kance selapuq soroh ruen petinggi-petinggi keraton, rakyat saq doweq. Ngusullah Patih Baktak eaq piaq sukan-sukan dalam kerajaan kance seluruh rakyat selapuq. Laguq ean araqan sukan-sukan eleq taman Kerajaan Medayin. Nah, di saat pade sukan-sukan ngenem-ngenem, Jayengrane pun sugul secare diam-diam eleq keramean. Kebetulan araq pancor eleq Taman Sari atau Taman Kerajaan Madain. Terus eleq deket pancor araq berugaq atau pondok saq wah tebangun solah dalam kerajaan. Secare kebetulan waktu saq leq pancor, araq Putri Munigarim kance bijen siq Baktak saq teparan aran Baktari, kance saq lain-lain endah kance nempat. Nah, secare kebetulan waktu saq leq pancor, Jayengrane ngengatlah tipaq Munigarim, Munigarim ngengatlah tipaq Jayengrane. Nah, saling ngengat, saling ngengat, otomatis antara pemuda kance pemudi saling pandang, saling tatap, pade saling jatuh hati. Sampai ndeqn terase pengengaten Munigarim sempat geriq eleq penganjangan, laguq sekedar geriq, ndeqn sampai terluka atau ndeqn celake. Nah, siq ngoneq Jayengrane sugul eleq taman, Umar Maye pun penasaran, resah laun araq terjadi ape-ape eleq duah keramean. Sengaq biasen Jayengrane bae jari sasaran Patih Baktak maupun Kistaham laun saq eraq keculik. Sehingge Umar Maye pun sugul pite Jayengrane. Nah, ternyate sampai eleq pancor, bedaitlah Umar Maye kance Jayengrane. Nyeken lalon jatuh hati eleq Munigarim. Nah, sehingge Umar Maye pun ndeqn bani beganggu, ndeqn bani ganggu Jayengrane saq nyeken berpandangan kance Putri Munigarim. Nah, konteq cerite, tedaitlah siq malem. Nah, Jayengrane saq wah berpandangan kance Putri Munigarim, ndeqn iniq tedem, ndeqn iniq paran solah angen selalu masih ngase eleq Putri Muni Garim saq kebetulan wah saling engat eleq taman oneq. Nah, Jayengrane pun mun cobaq kuih Raje Maktal, mun ketuan malem-malem, apakah side Raje Maktal eam bile seumur irup, mbe engkah meaq bersahabat atau mbe engkah meaq iring, cobaq nani eaq dengah onin janji adin saq keruan. Nah, Maktal pun bingung, ie kembeq surun teketuan jangke maraq baruq. Lamun soal pengabdian, pasti engke yaq bile bantel sampe seumur irup, atau secare base wayang sepati gesang. Nah, lamun ie kenem, siap-siap senjate, mauq pade sogol nani malem-malem, dengah. Ie basen Jayengrane tipaq Maktal. Nah, akhir pade siap siq senjate, saq kancen due. Ternyate Jayengrane iraq Raje Maktal lalo eleq keraton keputren. Nah, keraton putri atau keraton keputren, ie saq taoqn Muni Garim eleq kerajaan Medayin. Nah, Raje Maktal tesuruq bejage leq luah, Jayengrane pun tame lalo ngerontok tipaq wisme atau keraton Muni Garim, keputren kerajaan Medayin, sampe Muni Garim pun ngase mare-mare nengat mauq Jayengrane saq dateng atau rauh eleq keputren. Nah, sengaq Muni Garim ie jatuh hati endah eleq Jayengrane sehingge pade bercandalah eleq keputren malem-malem. Saq aran pemuda saq kance pemudi ndeqne pendaq pelagaq lekong belah, sampe bahkan Jayengrane berniat yaq mele yaq lawan bejangkep Muni Garim. Laguq tejawab meni siq Muni Garim sesuai pesen eleq dengan toaqn atau eleq mamiqn saq teparan aran Raje Nursiwan. Sai-sai eaq penoq lendang Badi Aktar jari darah, atau sai-sai saq eaq mampu penoq darah pesiatan eleq lendang Badi Aktar, ie wah eaq jari jodoh. Ie jari jawaban Putri Muni Garim tipaq Jayengrane. Nah, sengoneq-ngoneqan saq pade kencan bercanda leq keputren, lang-lang negare pun leq Kerajaan Medayin mulai pade sugul cek ruen keberadaan atau keamanan kerajaan. Nah, kebetulan saq tepiaq jari lang-lang negare, Kistaham saq kance Perjos. Nah, akhirn waktu saq bejage Kistaham saq kance Perjos leq kerajaan, kebetulan langsung ngecek leq keputren saq taoqn Jayengrane kance Muni Garim berkencan, bedaitlah kance Maktal leq duah keputren. Sehingge Maktal pun sengaqn saq pedas ruen Kistaham saq kance Perjos jari lang-lang, langsung paleq siq Maktal. Langsung paleq, sehingge pelailah Kistaham saq kance Perjos sengaq memang ie selalu kalah siq Maktal. Nah, Kistaham langsung menuju tipaq Prabu Nursiwan. eaq matur atau bebaraq keberadaan Maktal saq bejage leq luah keputren, sengaq pasti naraq ape-ape leq keputren, ndaq-ndaq laun Putri Mundigarim teganggu.